Yo les abonnés, dans cette vidéo on va tester plein de projets. C'est parti pour tester des projets et faire du Rubik's Cube. Let's go. Premier objet, ce petit truc, le timer pour Rubik's Cube. Let's go. Prochain objet, un petit Steve avec une armure en diamant, tranquille, c'est nickel. Les gars, je vous rappelle que pour ce petit mec là, il en a marre qu'on lui dise qu'il est petit et qu'il a une amoureuse trop petite. Il veut que vous vous abonnez, comme ça personne ne l'embêtera. Ok, let's go. Prochain objet. Alex, l'amoureuse de Steve, qui elle aussi se fait harceler. S'il vous plaît, abonnez-vous à la chaîne. Hehe. Hehe. Eh oui, abonnez-vous à la chaîne. Abonnez-vous à la chaîne. Abonnez-vous à la chaîne. Il y a eu un grand silence parce qu'ils sont moqués de moi. Sniff, sniff. Prochain objet, les gars. Un magnifique beurre. Il est trop bien. Je vous l'avais déjà montré dans une des dernières vidéos. Et si vous voulez, j'en achèterai d'autres, des trucs satisfaisants comme ça dans une prochaine vidéo. Je pourrais les tester. Mais sentez-moi ça aussi. Ah, ça sent trop bon. Prochain objet. Les 2 Rubik's Cube, les gars. Les 2 Rubik's Cube. Indispensables pour utiliser avec le timer speed. Rubik's Cube speed. 2x2 pas speed, mais bon. Il marche quand même. Et le magnifique. Allez hop. Petit sexy move. Nickel. Let's go. Prochain objet. Cet objet, c'est une méga surprise, les gars. Parce que c'est un des meilleurs objets que j'ai jamais montré sur ma chaîne. Donc, les gars, vraiment, abonnez-vous. Parce que MP3 qui marche. Regardez. Et c'est un MP3 comme un téléphone. Comme un téléphone, les gars. Alors, je vais cut ce moment. Comme ça, let's go pour regarder un peu comment il marche. Donc, à toutes. Let's go regarder, les gars. Mon MP3 qui marche. Et regardez. Chut. J'ai Minecraft, j'ai Roblox, j'ai YouTube, j'ai Discord. J'ai tout, les gars. Et ça marche. YouTube. Après avoir mis des super belles poignées sur mes portes de placard, il est temps maintenant de tout démonter ces portes C'est de placard. incroyable. Les gars, au revoir pour le prochain objet. Ces nouveaux concepts de vidéo brutes. Ok les gars, là ça va pas être des objets tout simples. Je vais vous montrer pour la première fois les mascottes de ma chaîne. Donc let's go, c'est parti. La première mascotte, je l'ai appelée Bébé. Voilà, abeille Minecraft qui fait du bien. C'est Bébé, voilà. Bonjour les abonnés. Mais ceux qui ne sont pas abonnés, attention. Abonnez-vous, sinon je vais vous piquer. Abonnez-vous. C'est bon, vous êtes abonnés. Merci. Voilà. Bon bébé, tu peux arrêter de parler, hein. Ah d'accord. Donc là les gars, let's go les 100 abonnés. Parce que sinon, bébé, il va vous me piquer. Voilà, donc let's go les 100 abonnés. Et la deuxième mascotte et la dernière, The Mega mascotte, c'est Runard. De loin mon doudou préféré et la mascotte
la plus belle que j'ai jamais eue. Alors c'est un fennec, mais moi je dis que c'est un renard. Je dis que c'est un peu les deux. Et je l'adore parce qu'il est trop chou, trop mignon. Et lui aussi, il a un truc à vous dire. Oh, abonnez-vous à mon petit maître. Abonnez-vous, sinon je vous mange. Miam, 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 miam. Yo, vous êtes abonnés? C'est bon, j'ai plus besoin de vous manger. Bon, Runard, arrête de faire des roulades. Hein. D'accord, Et arrête de parler, s'il te plaît. d'accord. Voilà, donc les gars, on rush les 100 abonnés, sinon il va vous manger. Oh, Runard, arrête. D'accord. Allez, c'est parti pour la vidéo où on va faire un max de Rubik's Cube. Let's go. Alors, je vais cut ce moment parce que je vais tout installer. Let's go. Les gars, c'est parti. On va faire le Rubik's Cube. Alors, j'ai pas l'habitude d'être dans ce sens. Let's go. C'est pour le Rubik's Cube 2x2. Donc, on le mélange. Let's go. Voilà. Pas de faux mélangeage. Je mélange. Je connais pas. Voilà. J'ai allumé le petit timer speed. Et c'est parti. On va commencer ça tout de suite. Donc, alors, le 2x2, je suis super lent. Hein, je vous préviens. Dans 3, 2, 1, let's go. Alors, vous voyez pas la résolution, c'est très normal parce que, en fait, je peux pas être dans le bon sens pour faire le Rubik's Cube. Donc, désolé, mais c'est comme ça. Je peux pas faire mieux, j'ai pas les moyens. 23 secondes. What? C'est trop chelou. Ça m'a fait un truc. Alors je vous jure les gars, j'ai pas cheaté. C'est la première fois que ça me fait ça de ma vie. Les gars, il s'est quasiment refait. En fait, j'ai voulu faire la face blanche. J'ai fait sexy move pour faire face blanche. Ça l'a tout refait. Je comprends pas comment ça a refait. Mais bon, les professionnels de Rubik's Cube, vous pouvez peut-être m'informer ce que c'est. Mais j'en sais rien, je suis pas un professionnel. Donc, let's go. On passe au 3x3. C'est parti. Alors, 23 secondes, hein, vous pouvez observer. 23 secondes. Let's go. Pour faire mieux au 3x3. Mais c'est impossible. Mon record, 56 secondes. Mon but, le battre. Alors, je le mélange, voilà. Bon, je vous voyais pas, mais... Écoutez. Voilà. Donc voilà, je fais n'importe quoi. Voilà. C'est parti. 3x3, on efface le temps. J'analyse. Je touche à rien, bien sûr. Let's go. 3. Oh mon dieu, vous êtes tombé. Ah, vous avez trop appuyé sur le bouton abonné, les gars. C'est ça. C'est ça. Vous avez trop appuyé sur le bouton abonné. Bon, ben... on va recommencer à cause de vous. Oh là là. Vous avez trop appuyé sur le bouton abonné. C'est ça. Maintenant, votre but, trop appuyer sur le bouton liker. Let's go, les gars. Ok. J'ai lancé le timer. Alors, vous voyez pas parce que, comme l'autre Rubik's Cube, je vous explique, j'ai pas les moyens. Je n'ai pas le droit de montrer ma tête sur les réseaux sociaux. Donc, non, je la montrerai juste quand j'aurai enfin le droit. J'ai pas envie de percuter les règles. Parce que sinon, ben, je vais me faire gronder. Et puis voilà, c'est pas mon but. Je préfère être sage
et tranquille avec mes parents. Donc non, je montrerai pas ma tête en public alors que mes proches ne le savent pas. Donc non, je ne montrerai pas ma tête sur les réseaux sociaux. Enfin, en tout cas pour le moment. Parce que ça se trouve un jour, je vous montrerai la tête. La tête de Mi. Donc, voilà, nickel. Je pense que j'ai déjà perdu le record Du monde en Rubik's Cube de l'année 2026. Et ben non, j'ai perdu. Super, incroyable, trop bien. C'est super, c'est incroyable. C'est juste trop bien. C'est incroyable. C'est incroyable. C'est incroyable. 1 minute 36. Tout. J'ai pas battu le record. Mais je l'ai refait quand même. Voilà. Donc les gars, abonnez-vous pour qu'on se retrouve sur d'autres vidéos réactions comme ça. Et je vais peut-être vous emmener dans une chambre après faire du PC gamer, les gars. Let's go. Abonnez-vous. Et Choban Sinner, c'était KG.